Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Тахан тхо укхаза даьккхар фу дар, аз вай на митинге дӀаяьнна уведомлени ма яр. Уведомлени ма яр вай митинге дӀаяьнна. ТӀаккха вай дӀаяьнна уведомлени кхаь дийнахьа, 28 марта заседани я цар закон в втором и третьем чтении рассматривать еш о референдуме. ТӀаккха аз хьалха вай арадовлача хана, дӀа-хьа дагадоалача, закон, заседани йолча хана, аз да нохчашца йолаш йола соглашени подписать еча дийнахьа ма арадаьлар вай. Из хьалха, ди хьалха арадаьнна, е нах, е адам, къам латташ бӀаргадайна даларе, депутат поведени кхыча тайпара хургьяр, кӀезига тӀехьадисар вай, укх наькъа кӀезига хьалха довла деза вай, аьнна, дӀа-хьа дагадоалача, иштта болх хиннабар. ТӀаккха уведомлени с 26-го нах, опять же, первый дийнахьа нах кӀезига хьасомабаланза, связь отключить йий, связь йоацаш, иштта хул, цудухьа первый дийнахьа, шин дийнахьа хала яле, шийла яле, кӀезига заранее хьалха арадоаргда вай, с 26-го числа митинг ергья вай, аьнна, иштта баь соцам бар. ТӀаккха с 20 ди хьалха ший порядок ма йий цига по закону требования, цудухьа 10 ди хьалха из уведомлени дӀаеннаяр оаха, 10 ди, 12 ди хьалха. Из цар из обжаловать дой, из дой, по закону из кхувргдолаш. ТӀаккха цар хьаенна йола разрешени с 26-го с 10 до 15:00 укхаза ГДК хьалхашка аьнна, из еннай хьа. ТӀаккха из цун къам раьза дац, интернета чу шо хьажа диймача хов сона, интернета чу доаллар вай фуннагӀа яхе, интернета чу къам, адам на самом деле Магасе мара гӀоргдац, цар фуннагӀа яхе, разрешени лой, ца лой, Магасе мара совцаргдац яхаш дукхагӀбараш ба. Цхьа вопрос дар са. А вообще уведомлени оаш Магас язъяьй? Магас. Магас язъяьй, телевидени хьалхашка вай прошлый раз лаьттача хьалхашка яьй. ТӀаккха наькъа тӀа разрешени яь тхона аьнна, наькъа тӀа елла харцахьа ма дий из, наькъа тӀа лургмачий из, однозначно разрешить тегйоацарг хӀама хой вайна. ТӀаккха цу площаде яь аьнначул тӀехьагӀа никъ юхе Ӏобудаш никъ ба цига, новкъа е приспособленный яц из площадь аьнна, цига енна яц. Хотя укхаза ба то же самое, хьалхашка гӀолла Ӏобудаш никъ ба укхаза. Ну, шоай цхьацца говзал я цар лелаяр. ТӀаккха оаха, нах дукхагӀа интернета чу яхар да, на самом деле, укхаза вай дӀаюстар даьха, из да цхьаннена бӀарга ца гуш, вай цига чу латтийта шоай безам бола цӀогӀа хьекхаш, ва ба из яхар цар хьалха дийца къамаьл, иштта нигат долаш енна хила еза цар из. ТӀаккха дӀа-хьа юха опять тхо дӀа-хьа дагадеанчул тӀехьагӀа фуннагӀа даь Магасе арадовлаш къахьега деза аьнна, иштта барт бийнаб тха. Нийса ба. ТӀаккха тахан из цар енна йола, хьаенна йола цар ответ оаха обжаловать деш да тахан, Дала аьнна дале. Тахан царга письмо яздаьд оаха, тхо раьза дац категорически, Магасе мара из хургдац аьнна. ТӀаккха суде обжаловать дергда из, хӀана аьлча тӀаккха цар еш йола отказ обоснованный яц, по закону обоснованный яц из. Нах дукхагӀа хила беза аьнна хет сона. Нах, хӀана аьлча тӀаккха хьалха вайгара, цу хана вай нах арадовлача хана, цу хана вай арадовлача хана вайгара яьккхар кусок мара яц. На самом деле, лаьтта кусок. Но хӀанз вайгара боаккхар бакъо я, берригаш мохк ба вайгара баккхар. Ший безам бар цхьан саго решить даь, ший безам бар территори дӀалой, территори хьайоаккхий, названи хувций, тахан вайгара боаккхар на самом деле мохк ба. Иттаза, цу хьалханчул иттаза, бӀаьзза дукхагӀа кхерам ба из. Хотя укх тӀа хьатӀабаккха аьнна хьадаь хӀама да из, да, Мусеца вай дукха дийцадар из, Зураб, Мусас вай массанена дийцад из. И каьхаташ по Пригородному району, уж каьхаташ кийчдаь дадаш да йоахаш. ТӀаккха цудухьа вай, ну, хов, опять же, Ӏайха цхьаьла воккха къонах ма йий из, Ӏайха къонах ала ловц цун бакъдар аьлча. Да, ди доаккхар тхо ер. Тхоай вӀаштӀехьа да мотташ дар тхо ер, нийса хетар тхона ер. Ер иштта ца дича дӀадоалаш дац ер. Ца дича ца доалаш ди гӀерт тхо ер аьнна хьаоалаш воацаш, деррига къам, опять же, хьалха цу хана шоай лелаеш тайпара харцо лелаеш, къам Ӏехаде гӀерташ къамаьл да хьадеш дар. Из абзац Ӏойийжа яри, абзац хьалйийжа яри, ши кепиг мах боацаш бола къамаьлаш деш, къам Ӏехаде гӀерташ, укх къаманца лоархӀам ца хилар да из. ТӀаккха цудухьа тхо укхаза тахан даккхар фу дар, шуга дехар де. Из нах хӀара тайпаш, ший-ший тайпага, хӀара представитель тайпа вий цо, ший-ший тайпага обращени еш, Нах хьаарабовла аьнна. ХӀанз оаха тахан из ергйолаш я из. ТӀаккха национал аьнна дийхадараш Мусайга. Зурба Муса, аз референдум и закон, вот, малагӀа кхерам ба, малагӀа зулам да цох хьадаргдолаш дар, вай наха разъяснять деш. Просто нах, иштта логично, логически хоза, кратко задуматься хоза, нах дика ладувгӀ хьога, дика вӀаштӀехьадаргдар аьнна хетар тхона, из вӀаштӀехьадале, из видеообращени Ӏайича, именно по референдуму йолаш закон дий, из на самом деле наха дукха бараш, дийхка ца деш ба из, кхийта ца деш референдум, фуд, мала да из, хьан деш да. ТӀаккха уж референдум тахан уже кулгаш яздаьд, тахан дӀалуш да уж, вай кийчдаь каьхаташ дар референдума. Ошибкаш я аьнна, цар юхадайтадар уж избиркомера. Юха тахан кийчдаь, тахан дӀалуш да уж. ТӀаккха тахан уж дӀакхачале, уж референдум вай объявить дилла хьалхабаьнна дац цар, сихбеннаб уж кӀезига, цу хӀамо сихбаь хила безаш ба уж, тхоай хьаькъал дӀакхоачаш, тхо хетар ду а яхар, дам шоай хьалха денз цар заготовка я, тӀаккха шоай дӀа-хьа дагадаьнна, прокуратурас яь йола представлени даьд оаха, из ма йоахий цар. Иштта ситуаци, тӀаккха цудухьа цу вилкха вай кӀезига сомал йича, бӀаьха да хеташ, шоашца, вошаца иштта дӀа-хьа дагадаьнна, из болх бергболаш, иштта цудухьа цу вилкха даьккхад тхо. ТӀаккха дӀаенна йола, вай дӀаенна йола уведомлени Магасе аьнна яь. Оаха из обжаловать дергда, вӀаштӀехьа ма доалла. Но адам хӀаьта вай фуннагӀа дувце, адам Магасе арадала лаьрхӀа да. Цига ма болаш бац. ХӀа, Магасе арадала лаьрхӀа да адам, тӀаккха цудухьа из царна дӀакхийтаргболаш, укхаза камера снимать деш, камера ма йий вай, цу вай арахьа болаш болча нахага кхайкарал деш, кӀезига йист хургда вай аьнна, иштта нигат долаш, шун пурмаца иштта даьккхадар тхо. Тахан ши дош а дар аз вай юхача юхазале дале, цу арахьа болаш болча нахага кхайкарал деш. Тахан цӀадоагӀе, венна воагӀе, диканна воагӀе, вона воагӀе, салаӀа хьо воагӀе, гӀалгӀай мехка цӀава аьттув ба шун. Ну, кхоана или нохчий мехка доахаргда шо, или хӀирий мехка доахаргда шо, или цхьаккха мехка гӀоргдац шо, дӀадала дакъа моттиг йоацаш дусаргда шо. Тахан хьежаш ца хьежаш, шоай укх дунен болаш бола аьттувга ца хьежаш, ер дӀадаргдар, ер-м дувхаргдар, ер-м яхаш, е нах соцаргба ма мотташ шо дагӀаш дале, тахан гӀайттар къам да шоана, къамо тийшаболх чакхбоалийтаргбац шоана. Шоай къамаца вӀалла хургдолаш дале, кхоана уж къам тӀехьа этта, шоай тайпанаш шоай тӀехьа этта дӀаволлар, шоай дика муки муй шоай леладе дезаш шо дале, цох чам болаш шо дале, шоай къамаца хила цӀадола, кхоана хӀаьта долаш шоай декъий шун хӀаьта укхаза цӀадаккха деза, тӀаккха гӀалгӀай мехка цӀа хьо аьнна цӀавеча дикагӀа да шоана. Тахан хӀирий мехка вахь, мичахьа вахь, хӀий нохчий мехка вахь, хьай мича вахь ца ховш, хьай цӀавоагӀачул. Цудухьа иштта йист хургдолаш шоана, кӀезига эмоциональни хилар бехк ма баккхалаш. Цхьа диц ца доалаш тахан из митинг дер лелаш ма шуд вай. Дукха долаш дола гӀулакхаш юкъагӀдуташ. Дукха хӀаране укхаза лелачо шийна хинна, кхыча ший хьабеш белхана, масса долча хӀаман зулам эфире зе деш, боккха доаккхаш ма дий вай укхаза лелаш, ма дий вай, къам ма дий укхаза лелаш. Цудухьа йист ца доалаш тахан кхайкарал деш вай нахага арабовла аьнна. И нах арабовла ца баьлча, баргболаш бац тахан. ХӀана аьлча, тӀехьа мохк ба вайгара тахан дӀабоаккхаш латтар. Из вай юхасайцад, вай юхадарг ма дий, шоай низ чӀоагӀа ма бий хеташ, хеташ леладеш да ер. Цудухьа къаман цхьоагӀо йолга, къаман низ болга, къаман къонахий болга дӀахайта ца доалаш митинг объявить яьй. Цудухьа вӀалла яхь йолаш вар, вӀалла дог чудоалаш вар, вӀалла укх къаман дог лазаш вар, укх мехка дог лазаш вар, из мохк безаш вар ара ца ваьлча варгвац аьнна хет, зӀамига вар, воккха вар. Цудухьа иштта кхайкарал дергдолаш, дӀахо вай цига белча белха, шоацани дагадергдолаш, оаз фу яхар доккхагӀдар шо ма дий, малсаго хӀанз ма аллара, фуннагӀа цига чу цар провокаци яь, фуннагӀа даь, тийшаболх баь, цхьа хӀама хиннача хатар хьахинначул тӀехьагӀа, из хатар дӀадоаккхаш, из машар беш, маслахьат деш леладезар шо ма дий, цудухьа шоаца иштта дагадергдолаш, вай дӀахо сообща вай из болх баргболаш, цу гӀулакха цу наькъа тӀа даьккхадар тхо.